Ji bernameya Pirsa Me Xelata We ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Îro me hatine bajarê Tirbespiyê, em ê di nava kolanên wê de bigerin, pirs û xelatên xwe bi xelkên wê re parve bikin. Pirtûka xwe em nas bikin ha, ji bo ku piştre em mijar û pirsa xwe jî nas bikin. Di Rojhilata Navîn de bi sedên salan e ku şer û alozî lê bi dawî nehatine. Her çiqasî statuyên welatan lê hatibin guhertin û şêweyên birêvebirinê yên cuda pêk hatibin jî, lê belê her demê ev guherîn û veguherîn bûne belaya serê wê û aloziyên wê xirabtir kirine. Lewre jî ev rastiya li vê herêmê heyî Jê re şîrove û dahûrandineke kûr û bi awayekî zanistî divê. Pirtûka bi navê Rojhilata Navîn vê mijarê bi tevayî dihewîne û rastiyên ku me anîn zimên şîrove dike. Ev berhem derbarê Rojhilata Navîn de ye. Ev yek di wanên ku Şehîd Rustem Cûdî di dibistana navendî ya PKK'ê de dabû hatiye berhevkirin. Bi dirêjahiya salan hevalê Rustem li ser van xalan hûr bûbû û di heman demê de weke wane gelek caran dabû. Ev pirtûka ku di nava destên me de ye, ji aliyê Fehîma Deştan ve hatiye berhevkirin û amadekirin. Ji xwe pirtûk bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî hatiye amadekirin. Her wiha ji aliyê Ciwan Teter ve wergerî zimanê erebî bûye. Anku pirtûk niha bi zimanên kurdî û erebî di nava destên xwîneran de peyda dibe. Çapa pirtûkê ya bi zimanê kurdî, Çapa wê ya yekem di sala 2013 de ji Çapxaneya Azadî û çapa duyem jî di sala 2021 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Her wiha çapa wê ya bi zimanê erebî jî di sala 2021 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê li ser berxwedaniya Keleha Şiqêfê ye. Ev berxwedaniya ku tê de Xwîna şervanên Kurd û Ereban bi hev dûr e li ser heman xakê herikî. Bi pirsa me vî rengî bê. Keleha Şiqêf li kîjan welatî ye? Gelo li Sûriye, Libnan, Urdun an jî Filistînê? Pê bihêzirin bê li ku derê ye û em binerin bê xelkê Tirbispiyê jî wê çi bersivê bidin me. Bi hev re em ê niha gera xwe di nava Tirbispiyê de dest pê bikin. Kawir em em ku derê we kawir bû. Ê ê. Ji me nû nivîştan meyzê. Tamam navê te bixêr? Abdurrahman Mikail. Abdurrahman. Abdurrahman ew dikana te ne? Ha dikana ka. Navê te bixêr? Samrê Seyranî. Samrê Seyranî. Seyran. Ez maruf im li Terbespiyê. Wa Seyranî kî ye? Seyranî Pîrkemle. Ha dere. Saxê an mirî? Na wala mirî ye. De rehma Xwedê lê be. Ev jî dikana te ye? Ha. Ew jî dikana te ye Abdurrahman. Ê baş e. Em jî mêvanê we yê Terbespiyê ne îro. Ser çavê me. Meslek TV. Ehel û sehel ser çavê. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanîbin zê xelatekê bidim we. Hûn jê re hazir in? Kirim. Siz jê re hazir in? Kerem. Temam. Ez ê pirsa xwe ji we re bêjim. Qel'et Şiqêf. Qel'et Şiqêf. Hûn pê hisiyan e? No. Ê? Temam. Şiqêf ji bo got bi erebî got. Erê ji xwe bi erebî ye. Eywa. Ê Navê bi xwe bi erebî hatiye. Temam. Tamam. Ew qele, ew qel'a li kîjan welatî ye? Ez ê navê çar welata bêjim. Di welatekî ji wan welatan e. Tamam. Sûrî, Libnan, Urdun, Filistîn. Urdun. Ê? Urdun. Urdunê ye. Ha. Wê te? Wallah ez neqeba Urdunê Filistînê de ez şikir. Ji bo ku ez zanim Libnan ez kamil nas kim ez ez ne Libnan. Qel'a Şiqêf, zanî. Qel'a Şiqêf. Çîroka. Ê? Ka wer xat. Ka xuya xuya dijî xwazî. Ê? Ez aj aj Ka wer bide. Ka wer bide. Ê? Ka xal wer çi wer bide ez jî pirsin ka wer. Ê? Na na video. Video mi. Heval 13 şehîd ketin tê de. 13 heval şehîd ketin tê de. Li Qel'a Şiqêf. Qel'a Şiqêf. Ha, ev Qel'a Şiqêf ku derê ye? Me got. Libnanê de ye. Sûrî, Libnan, Filistîn û Urdun. Ew xwe Libnanê de ye. Erê. Bes tabi'ê Filistînê. Yanî wek coğrafya? Filistînê. Ê te? Mana tu rexê Cinûba, Cinûbê Libnanê. Ez pirsim, çar pirsiv dane me û. Tabi'ê Filistînê. Ê? Tavê Filistînê erdê Filistînê. Erê, bersiva te tu vê kîjan e? Sûrî, Libnan, Filistîn yan Urdun? Filistîn. Tavê Filistîn? Wek coğrafya dibêjin. Ha, Filistîn. Ez jî dibêjim tavê Filistînê. Xwedê beriya min Urdun bî. Ê? Beriya min Tu vay ser Urdun? Erê. Ê, ew got çi? Filistîn. Filistîn? Ha. Tu çima ji wir hatî? Tu çima ji Libnanê hatî? Gelekî mam bes me ev nav Libnan hes nekiriye bes xwedê ji wê li Filistînê. Ji ber ku Sûrî jî me me hes nekiriye. Erê. Ez dibêjim ez jî dibêjim Filistînê. Ê te? Filistîn. Xelas Filistîn? Ha, Filistîn. Ê, wek coğrafya ez dibêjim. Wek coğrafya halê hazir de ya înha wek enha. Wek enha ceşê Libnanî tê de ye. Erê, nexwe em pirsa me ev e, niha ez dixwazim bigin bê. Wek coğrafya niha tabeyê ku ye? Sûriye, Libnan, tabeyê Libnanê ye. û Urdun e. Tabeyê Libnanê ye. Tabeyê Libnanê. Ha. Ê te? Na wilo ez vêca kete şekê de ez Ê te? Ne ji ber ku ew rexê cinûwana ke ez wê mentiqê ez gelekî çûmê de ez zanim. Bi mişk wek gotî şika Hizbullah û navê çi na Ziha û Sûrî û Îsraîl yanî hate xebsandin rastî. Erê. Ê tu herî dawî tu dibê çi? Na ez ji ser Filistînê dibêjim ez. Filistîn. Ha. Wê de te li Êm Urdun. Urdun xeyo. Bavêm li Urdunê çixulî. Ama li Urdunê. Bavêm li Urdun çixulî ber ew. Ay ji bo wî. Erê. Slavê xwe jêr naşînê. Wallah gelek slavê jêr hene. Slavê me jî jêr hene. Tamam. Bersiva rast Libnan e. Bersiva rast Libnan e. Te behsa çîroka wê jî kir. Kengî ji me behsa wê bike. Ez dibêjim di destpêka ku hevalê me derketine Libnanê li wê derê bi cêşê Filistînê re kar dikirin. Di wê demê de hevala berxwedan kir di Qel'et Şixêf de Neqbawa û Îsraîl de şer derket. 13 heval şehîd ketin. Belê rast e. Çîroka wê lê ye. Filistînê wextê ketine Sebra û Şatîla wa de di wê demê de bû rast e xebera wî. Rast e di sala 1982 wa bû. Ha bersiva wî rast e. Ez ê xelatê bidim wî. Tamam baş e. Tamam ev jî xelatê din te pîroz be te di ser te sax bin. Em ke xweş me hûn dîtin. Xatirê we bimîn xweşiyê de. Xatirê we. كاور سر تمسك اشتركم مرحبا اشتر ايه كاور اباليتا ايه برسك اشتركم كاور صعب يبدا كاور برسك اشتركم ئەتزانی بەزی خەڵاتێک بدەن پێ ئەم سەرتە زەحمەت ناکەن. تمام. تمام ناوێتە بخێر؟ ڕۆنی محەممەد. ڕۆنی. چما درەڤیا مات چاوەخان؟ من گوت ji ber me raviya. ئێ والله ez ti carê muqabele Ez ê pirsê ji te bikim zanî zê xelatê din. Tu nizanî wê zê alîkariya te bikim ne. Gam nakî. Vêya netirse. Gam nakî. Ronî te tu ji xelkê Tirbespiyê yî. A. Min berê xelkê Tirbespiyê ne. Tu dixwînî yan tu kar dikî? Wallah ez dixwînim niha. Te refa çend dayî? Sefê 11. 11. Yani saleke dî tê bê bekalorya. Malumatê te hene. Erê. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Bike. Tamam. Tamam. Keleha Şiqêf, Qele'et Şiqêf li ku derê ye? Sûrî, Libnan, Filistîn, Urdun. Urdun. Urdun e. Te derbas bûye yan na? Xwedê ez wilo li gorî tewqeatê xwe çim ez bê Urdun. Li gorî texmîna te bê Urdun. Me got Filistîn, Libnan, Sûrî û Urdun. Çar çar Qele'et çi ye navê? Qele'et Şiqêf. Şiqêf. Keleha Şiqêf jê re dibêjin. Keleha Şiqêf. Tê de bûyerek dîrokî tê çêbûye. Tê de heval û Filistînî bi hevdû re şerê Îsraîl kirine. Erê. Û heval jî şehîd kirine, Filistînî jî di eynê berxwedanî de şehîd ketine. Erê. Îca te dibê kîjan e? Qele'et Şiqêf. Me got Sûrî, Libnan, Filistîn, Urdun. Tu dibê çi? Xwedê ya Filistînê ya Urdunê vê cend zan. Me gelkî jî hêsan kirine hindî. Ya Filistînê ya Urdun yek ji wa ye. Ya Filistîn ya Urdun. Erê. Tu dibê kîjan? Filistîn. Filistîn. Cewaba dawî ez dibêjim. Wa. A. Wirde wirde. Na, Filistîn. Naguherê. Na. Me got berxwedaniyek li hember Îsraîl çêbû, Filistînî û heval bi hevdû re di wir de dê şerê wa kirin. Urdunê de şerê wa kirin. Di di Qele'a Qele'a Şiqêf de şerê Îsraîl kirine. Lê ev Qele'a Şiqêf li ku derê ye? Li Lubnanê ye, li Sûriyeyê ye, li Filistînê, li Urdunê ye? Te got Sûrî. Me got Sûrî. Sûrî, Urdun. Libnan, Urdun, Filistîn. Me çar gotin. Tu dibê çi? Ya dawiyê bêje bê ev ez ê bêjim te yan rast e yan şaş e. Qele çike Sûrî nîna. Libnan. Ne mes bê Libnan. Herî dawî hatî Libnanê sekîn. Ha. Xelas Libnan e. Sedî sed. Sedî sed. Got şaş bê. Gam nake muşkila nîna. Û rast bê ji xwe zê xelatekê bidim te. Çêbû? Çêbû. Xelas. Libnan. Tamam bersiva te rast e. Te serê min xwe. Ay sax bê. Ez vê bersivê vê xelatê bidim te. Bersiva te rast bû. Bijî ji te re. Xadê bimîne xweşiyê de. Sax bê. مرحبا اشترى اهلا وسهلا شاوي ويا على عيني آه نحكي عربي ولا كردي؟ احكي عربي مشان نكون نفهم على مشان بعض أكثر. مشان تفهم بالضبط تمام ماشي على اول شيء نعرف اسمك فيصل خليفه فيصل خليفه خليفة، من أيوة. سكان تربسبيه سكان أنت. تربسبية. ونحن كمان قناه ستيرك ويا اهلا وسهلا آه، اليوم نحن ضيوفكم بال... ويا اهلا وسهلا تشرفوا تسلم يا رب انت كمان تنضم لنا ولا لا؟ تنضم لنا ولا لا؟ إيه. مشان السؤال بدي اسالك سؤال سؤال واحد سؤال واحد لك اثنيناتكم اي واحد يجاوب صح اعطيه هديه ما بعرف هو معه هو معه ابتدائي وانا خريج جامعه عاد ما بعرف تمام نجي لعندك يلا. تمام او بيجي اصلا سرتاي بيرت خوندين او جي زانجه كعم بنيرن على عيني أمم. بدي اسالك سؤال تمام ان شاء الله قلعة شقيف تمام قلعة شقيف بأي بلد صاير؟ أعطيك أربع احتماليات كمان اعطيني تمام سوريا لبنان أردن فلسطين قلعة شقيف ليش شوشتوني؟ ليش ماشي؟ ليش شوشتك؟ إيه؟ دقيقة سؤال له نحذف خيار واحد هلا حاليا أنت فكر فيها شوف أعطيتك أربع خيارات على فلسطين ما فيها قلعات ايه تمام فلسطين فلسطين والله ما خشت إيه؟ فلسطين ما خشت. ما خشت فلسطين أول كاريات كيجت بجد فلسطين كعم بنام مم. فلسطين فلسطين هيو نجي عند رفيقك تمام ت- سمعت السؤال ولا لا؟ ايه ايه انت شو جوابك؟ شنو السؤال؟ آه، قلعة شقيف بأي بلد صاير؟ سوريا، لبنان، أردن، فلسطين. شقيف؟ ايه ايه سوريا سوريا تعالوا انتم كمان تعال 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 كان بونجلا كان بونجلا كان من الكي ايه اسمك بخير؟ نعم نعم وليد. اسمك تعال بس شوي وليد تم تعالوا انتم كمان تقربوا علي قربوا ايه مشان نخلي الكاميرا كمان تشوفكم اه اسمك؟ وليد تم اي تمام سألنا سؤال لرفقاتك تمام إيه. قلعة شقيف وين صايرة؟ قلعة تمام. شقيف؟ عم يقول فلسطين في خيارات عندنا إيه. سوريا لبنان فلسطين أردن الأردن حبيبي ما تعرف سوريا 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 وانت سوريا سوريا وانت انا اصر على فلسطين بس تعال هون اصر شوف على مشان فلسطين الكاميرا اصر على فلسطين على فلسطين ايه تمام وانت سوريا سوريا كمان وانت كمان سوريا. سوريا إيه؟ سوريا اردن وانت أردن. ايه الاردن اردن ايه وانت الاردن اردن ايه أنا سوريا خلاص الأردن أردن حمود بيجن اردن وتبيجن فلسطين وتبيجن سوري ايه ما تغيروا جا اجوبتكم خلينا نفكر خلينا نفكر بالموضوع دقيقة يا جامعي من قال خلاص راحت عليه ايه خلاص ناس قالت سوريا وناس قالت الاردن ايه خلاص احتمالات وفي خيارات اخر فرصه لكم تمام الأردن ايه يا اما تضلوا على اجوبتكم يا اما تغيروا قلعة شقيف قلعه شقيف مو فلسطين لا قلنا سوريا لبنان اردن فلسطين اربع بلدان يا لبنان مو سوريا يا لبنان يا الاردن فكر فيها اختار الاجابه لا لبنان ايه لبنان غير لبنان لبنان غير كلام نهائي خلاص خلاص تمام رفيقكم غير انت بتظن سوريا سوريا وانت ما غير انتم كمان ما تغيروا لا اردن رفيقكم الوحيد هو اللي غير س- بس. جوابه بالضبط. راح على لبنان لبنان. خلاص خلاص تمام اعطيكم جواب الصحيح أنا. تمام الجواب الصحيح هو لبنان ايه غير صح. يعني هو جامع يعني بدي اعطيه هديه قبل ما اروح. تمام بدي اعطيك هديه بدي خليكم خليكم مشان الكاميرا كمان بدي اعطيك هديه تمام لا انت ما ساعدت انت قلت فلسطين انت تمام هاي هديتك تمام هاي هديه يسلموا ايديكم يسلموا ايديكم. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn zanîbin ez ê xelatekê bidim we temam. Ji we her siyare. Eynê pirs ji we her siyare. Çê dibe? Tamam. A pêşî navê te nas bikin. Dijwar. Dijwar. Belê. Û navê te? Îmad e. Îmad. Û yê te xalo? Hewas. Hewas. Tamam. Pirsa me li ser Qel'a Şiqêf e. Qel'et Şiqêf. Tamam. Ev kîjan welatî ye? Li Sûriye, Libnan, Urdun, Filistîn. Qel'a Şiqêf. Qel'a Şiqêf. Qel'et Şiqêf. Qel'et Şiqêf. Wala. Sûrî, Libnan, Urdun, Filistîn. Libnanî. Ka bê bifikir ka ez bêm cem te xal. Ê? Libnan Libnan. Libnanî ye. Tamam. Hûn dibê çi? Ê? Ê min em neketiye balam de heta zanibim rastî Tê tê çi cewabî tê? Wilo gorî te yan Şikêf şikêf ser weke dibêje ser lehceta Filistînî ye dibêjin. Ê? Filistînî ye. Tu dibê Filistîn? Ez dibêjin Filistînî ye. Ê û te xalo? Wala ez dibê Libnan. Tu dibê Libnan. Urdunî ye. Ê? Ya Filistînî ya Urdunî. Ê tamam yekê ji we bine xekayekê çê nabê tu tu. انا ايش قلت الدول مين الدول الدول؟ الدول اللي انا اعطيتهم خيارات ايه سوريا إيه؟ لبنان فلسطين اردن. يعني هذول هدول اربع خيارات انا اعطيتهم واحد من هدول جواب إيه؟ صح. والله اذا مو فلسطين ما بقى اعرف. ايه؟ اذا مو فلسطين ما بقى اعرف. بالاول اخذت لبنان هلا ايه تساوي لا فلسطين. غير على فلسطين؟ خلص. اكيد اكيد. وانت تضل على فلسطين؟ فلسطين. ايه؟ تي تي بمين السنة لبناني هاتي وكوا هاري فلسطين. والله بي لبناني. تبين لبناني. او انا يعني شخو ما صار فلسطين؟ اري. او بيجي يقول بيصير فلسطين؟ فلسطيني. او تماي لبنان. اري. وقلت شيء. فلسطين فلسطين. ايه فلسطين. ويتا؟ ايه ما فلسطين. ايه فلسطين. ايه لبنانية. ايه لبنان. تمام. برسمه راس لبنان. تيدا برخودانية فلسطينية او يا گریلا چه بویه؟ دور ده هر دو اما لبنانية جي معسكرة لبنانية أراس أراس او فلسطينية بازورنا بر اسرائيل شر كرنا اري راستا ده راستا از خلاط بدمي تمام او سركت تمام تمام بيروز بلوه ساعات خوش لا يا چی بوی راست لبنانية خبرات تمام باشا دستي وسابن خاطري ليش خوشي عربي عربي تمام اسمك؟ محمد صالح. محمد صالح من سكان تربسبية انت؟ سكان تربسبية نازح. نازح من وين؟ دير الزور. من دير الزور، من ايمتى انت هون؟ من انا والدي كان برميلان بالقحطانية من 5 3 2013. من 2013 دبي دبي از كوچبرم ديري ازاتمه و لبدر نشتك. والد برميلان، برميلان سكان يعني سكان. مقيم من 74 برميلان. ايوه من 74 انا برميلان، احنا من معبده. تمام بدي اسالك سؤال انا. تفضل. تمام تمام اذا جاوب صح اعطيك هديه. تمام اذا ما جاوب صح خلص كسبنا راحت شوفتك. عليك. تسلم يا رب. هلا راسي. قلعة شقيف بأي بلد صاير؟ شقيف أعطيك خيارات ولا لا؟ خيارات. سوريا، لبنان، أردن، فلسطين. لبنان. لبنان. إيش تعرف عن هاي القلعة؟ في لها قصة هيك يمكن فخر ميزة. الدين المعني الثاني كان قلعة شقيف في أيام العثمانيين تحصن فيها فخر الدين المعني الثاني. يمكن غيرها في لها قصة ثانية هيك لها قيمة بالمنطقة يعني. يعني بعد في مقاومة ضد الاحتلال الفرنسي الاسرائيلي شقيف كمان هي جنوب لبنان يعني في جنوب الاسرائيلي. جنوب لبنان ضد الاحتلال الاسرائيلي. انت تقول جوابك لبنان. شقيف لبنان 100% يعني ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله ما تغير يعني. لا لا ما تمام ماشي جوابك هو الصح. تمام. وبقلعة شقيف صار في عام 1982 صار في مقاومة مقاومة. ضد الإسرائيليين. تمام. يعني الجبهة الفلسطينية وحزب العمال جبهة التحرير مع بعض الفلسطينية. قاوموا الإسرائيليين. تمام، وفي تمام، شهداء تمام. ما بين الحركتين. تمام. فبدي أعطيك هدية. تمام. على تفضل. راسي تسلم شكرا ايديك. على راسي مبروك. تمام تسلم تحياتي. خاطرك. سلام. يا هلا تحياتي. تلفزيون استيركا مرحبا اشترى بشي شاويت باشي صاب الحمد لله التلفزيون استيركا إيه، اهلا وسهلا سرجابة أيوة. كبشكي ورا بدري امتى إي والله سمعتي تمام نابت بخير نعم غادة غادة آه. من خلكي تلفزيون آه. بريبا اري اه امش تلفزيون استيركن اهلا وسهلا هذه سرجابة فرصة كشتي كنت زاني بس خلاط كبشتي سرجابة اهلا وسهلا شربي ان شاء الله تمام كلها شقيف قلعة شقيف الكودرية سوريا لبنان أردن فلسطين قلعة شقيف نار سوريا زانم أو شو إيه. إيه. ماسي عادي. لبنان أردن فلسطين معقولة الفلسطين به؟ نظام أسد برستو زاني بزي خلاطي بنتا لبي داري برقداني شيبو هفال وفلسطيني بهبرة لامبر إسرائيل شاركرنا معناته الفلسطينة إيه فلسطينة أنا زعلان أجل فلسطيني لبي داري تاني شركة عن جيكي ديجي لين جي ديجي فلسطيني هابون جبهة فلسطيني هابون من الأردن أجيكي ومن سوريا ومعناته ما لبنان وفلسطين نقبها هردوكاد ما هردو. هردوكاد نقبها تمام. بس أظن دكم عن فلسطين واو آه بردو بردو يعني برد أكيد إيه. كيف عتين تبر صباح يعني تبر سبيتي اي والله القرقوت ناتا معناته لبنان انا فلسطين يا اخنا لبنان آه، برسات بس وخش كم عندك اخنا لبنان انا إيه؟ لبنان تقهر تعطي لبنان اه سكرت مهات لبنان صدي الصد صدي صدي ايه اه خمسة قلت خوش كر أري. لبنان لا بس وقتين ما هردو أم- اكيد نا سوريا واكيد نا آه، اردنجي ما فلسطين ولبنان معناته نا فلسطين ولبنان ما لبنان اه خلص لبنان تمام. صدي الصد صدي الصد. بلي راس سر شعبة. ابو قايا لبناني البدري هفال فلسطيني بهذا هم بر اسرائيل شركري هفال شيء كاتو فلسطيني جي ازي خلاطك بدمته سر شعبة. ما تمام ساعات خوش. سر شعبة. أهلا وسهلا، سر شعبة. وغربة خذي برا. او قوت بشترى شاوي كازو برسك اشتبكم ام تكيش وقتها بن مرحبا اشترى شاوي قوت بشترى هلا هلا. باشي صاحبي. كامي برسك اشتبكم كرمك زين بيت خلاطك كيف انت شو چه دبي تمام عم ينكيش وقتها ببن كرمك. كان كور بدش بص يا رجي او نبي آه. تمام نبي بخير نابي محسينة سي مخ كتر بسبينا اه موجودة خل كتر بسبينا بلي ده باي سر چابا صعب. امش تلفزيون استيرك تي فينا يا أهلا وسهلا، اميرو سر ميفاني چابا. وني سر چابا. أهلا وسهلا. ويت صابر ازي برسك اشتبكم ثاني بس خلات كنت توقنا هم شرقوتي كرمك. تمام قلعة شقيف قلعة شقيفة اري لكيجان ولاتيان سوريا لبنان أردن فلسطين قلحاش چهار احتمال يازدمته أري. قلعة شقيف جارت شقيف. بيجن خودي جارت بيجن قلعة شقيف اري أري لسوريا لبنانية الأردنية لفلسطينية سوريا كدرة سوريا علي إيه؟ العادي. تاخذ بيب فكرة ولو كيلو كوي بالكيش هيا تيدا آه لهم بر إسرائيل شرط شوية هم يعني شرفاني فلسطيني وهم جي هفان بهبره شر إسرائيل كرنا دورده وجهر دواليا شهيد شيبونا يعني أي. دورده خوينا كرد وعربة تبدي هفوية راست اه والله معلومات زي دل جمني جلو إيه؟ بيبا لا والله تدبير كودري يعني والله. خدانية كلو بير كودري تشيبو بي مثلا مقاومة كلو لهم بر إسرائيل يقرك لبنان بيقولوا واه والله بقوري تبرو اه إيه؟ بس بيجيب قرك لبنان بيختي مقاومة ولو اره يعني بر خدانية لهم بر إسرائيل تشيبو أري. وهبال وفلسطيني بهبرة الشرواكة برضه بهبرة الشهيد كتنا يعني راست اره خدي زي دي ولو زانم أري اره والله. داوي تدبي كودر والله ما وليم قوتا قرك سوري بي ايه بشرة لبنان. هاتي لبنان اه تسر لبنان بمينه اه صدي الصد صد راس بس خلاتي بدها إيه خلص لبنان شاش بيش اه لبنان خيو لبنان خلص لبنان دواجه برسمات يا راسنا تساوي از خلاطك يا بدمتا. Tamam baş e xelata me jî ev e. Saet Pîroz be xweş. te. Wê Destê te sax sax bin. bin. Memnûn, Dîsa saet qewet xweş. be ji te re. Ser Sax serê, bin. Xatirê ser te. çav, memnûn. Bên xweşiyê de. Di sala 1982 yan de Keleha Şiqêfê ya Libnanê bû şahidê berxwedaniyeke dîrokî ku tê de şoreşgerên Kurd û Ereban yekîtiyek bi xwîna xwe ava kirin. Di vê berxwedaniyê de 12 milîtanên pkk ango şoreşgerên Kurdan di Keleha Şiqêfê de li kêleka şoreşgerên Eniya Niştîmanî ya Rizgariya Filistînê canê xwe li hemberî dagirkeran feda kirin. Anku ji bo ku ew herêm neyê dagirkirin xwîna xwe tevlî ya şoreşgerên Ereba kirin. Hin rewşenbîrên Ereban di nivîsarên xwe de ji bo vê berxwedaniyê wiha dibêjin, Xwîna Kurdî bi Erebî diaxife û li dijî dewleta Îsraîlê li ber xwe dide. Ev tê wê wateyê ku yekîtiyek bi xwîna şoreşgeran di keleha Şiqêfê de gelê Kurd û Ereb kiriye yek. Di roja me ya îro de, di van kêliyan de li Avaşîn û Zapê şoreşgerên Kurd û Ereban dîsa li hemberî dewletên dagirker têkoşîneke bêhempa dikin û berxwedaniyeke dîrokî nîşan didin. Di wê berxwedaniyê de şoreşgerên Kurd û Ereban xwîna xwe ji bo heman doza mirovahiyê rijandine. Em bi vê mijarê îro hatin bajarê Tirbispiyê. Me xelkên Tirbispiyê hem Kurd û hem Ereb dîtin. Me pirsa Keleha Şiqêfê ji wan kir bê ka li kîjan welat ye. Wekî her car yên ku bersivê rast dan, me xelatên xwe pêşkêşî wan kirin. Em dîtina wan gelkî kêfxweş bûn û li vir jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Di vê kêlîkê de em şehîdên berxwedana Keleha Şiqêfê bi bîr tînin, her wiha berxwedaniya şoreşgerên Kurd û Ereb ku îro li çiyayên Kurdistanê li ber xwe didin, em wê berxwedaniyê pîroz dikin. Niha jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Ji vir heyanî heftiya bê, bimînin li benda me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.